Hwnkhe eko naidi bayapsong, eko naidi guys, tabuk wngkha hwnkhe. Eko naidi guys, tabuk wngkha final. Ko kakumuk rwgwi paikha tabuk. Hello guys, eko jotono no sari kaham hai hai lamsok paikha no jotono no ani kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe chwng tamo tamo hwnmono? Kochori. Kochori pho bumung kochori. Tini no first time ma chanai ang. Mane nugo do haiphano paisa jakya ta, hwnkhe yang khe pokora. Tabuk hwnkhe chwng chalainai pokora. Khe mono khe to thani vlog o norok nugwi no mankha na. Tini khe karjak kha. Tini khe bini nogo phaijak. Ani logi ni naijodi thangjak hwnkhe nogo sachung thwimaya nogo tongma hwnkhe ba. Oro khlai phaiya ta. Gamo o room hwnkha khe o tabuk ni ang phaimani jaga hwnkha. O jaga no ang first time, first ang Khumulwngo hapaimani o jaga no bara 2 year and half tonglangkha. Erpore se mane extra bai thango second time, hwnkhe tabuk hwnkha third time wngwi kha ta. Hwnkhe oro no first chwng agi tonglango borok bai. Ang khe share kor no. Hwnkhe room aswk torya bwla mo, hwnkhe room chikon hinwi se chwng share thangmani ta. Koba. Thoka thoka ang timung chao bokham jero saya. Thoka. Hanyang de. Paijak sam paijak paijak. Rong kare nang maya. Tap so londi londi chakha. Mang kosong ka awang awang. Tang bazar phaijak chwng. Hwnkhe bazar tang tu ka phunukgano. Oh, nung nai phun phuro. Phun phun ase. Bo kas tok phura, bini gana tokha si no, tokha phura. Tokha, tokha. Tokha na ha, lai ni bla. Ang khe saka, ang hai phone muchung hangkha. Dud bai tukuri, hinwi tukuri ang bora. Bokwa nung di rong man hai rana friends ang. Ai, bokwa rong hai ba khang. Chwng di ma chang. Ang piyaj ni sin se mendo. Bata kobi nung na hin tong. Kaya rang ba ba. Che meta. Ma, kolom suka, ling suka. Banana ni hain toka. Hanse bula bula tak tharung ka, kan banyungo. Sa yor tongphuru. Ai mun khe enjoy khe tonglaio, omo so tongphuru. Taka tongli sai ma. Dol bokre. Taka ang thangphuru sin bo tongjakliya bo. Joto miliwi chwng pura hwn joto free khe tong tongo jaga o. Kochori masa ni gana do bahai. Nini chathari ni gas bai thwi tong na. Tam rak kho. Bomo. Bomo tei belai thogo. Tam tei risi khaio khe. Bising ne. Songo khe. Thoka. Tini phai cha jawa ma. Thoka sini botale. Khusu khusu kusum bai hai. Tam tei siamo. Nok twi twi he, nok twi. Sin filter tongmo kwrwi se twi. Tong filter. February 1 tarik. Paimani 4 month wngkha pudo, tophan filter twi nang maya ko kwprap kwprap wngwi twi khai hamle. Tana. Ha? Nang piyaj ni bagwi ma tong ya. Pa. Nang. Oi, lisi sanda lisi. Pige bwtwi. Tini di. Sa tongmani nangya ta, kaisa khe nungwa. Tini di sida mo cleaner na. Khna, khna ya phone chung. Susu ya na. Ini kan jadi orang mau makan. Kumui ke pakai susu ya sa. Ning kumui da ah. Kumui ta, bwsai sa ke bihing ma sanai, suya we. Bia suya we rao. Khara. Mane. Asole khe simani. Masa bolo. Agi jago bahanya. Amo khe jeng pai sini sini aja. Khana mo hai mo hai jana. Tong mano. Songna bole sala tu. Tam thang tang khe tang wa. Tam na phung ka. Bon mana sia. Bo dan sa kora ang da bin sa kora comment khai di norok. Bo se bul sumane pai da tam sa da no phal lo. Haba. Sabi ya na. Sabi ya na. Bo da okora, ang da okora sadi do. Nalo comment khai di. Sabo okora mane sabono okora ang tongma tongjak khai da. Kwrwini bisingo, khoroknwini bisingo. Ani bor. Uta kano ka. Age chwng oro tongphuru emon khe khe logi tongo, logi sao sala pore emon. Ang khe pura mama songya. Songo kom ta. Pura chini nogo mang bo chini nogo mang. Horo simi si da. Phungo chathai tham pai khe ang kha dipor song songya hingkha kha. Phungo le honibar bai chata. Nogo chini nogo chao khe honibar ani boro tokha bai dosa di. Amo rong koi ko. Mas o 30 din khe mas thang ang kha, 20 din chini oro 10 din bo song chao. Talent na. Kok. Makanang phan chari toni ba. Bo ma hati kya kya khangwi tongo. Char, char ba. Makanang sa yang bo hati khayo. 4 din chini oro tongphuru simi sa hati khayo ba. Ta khaya. Kai chwng bazar ni tam tam twi khaya, plo khaya. Ang norok bai share khlaina. Chwng to khwna para thanai hin tongo, hingkhe para talangnani bagwi koyekta, mane mwkhwtwng paikha ta, boni yango tabukbo kisa available wngya kho, amswk chini tongmani jeta manma hai aswk kwbang manya kho ta, aboni bagwi manthokmani kom kho, aboni bagwi nakha kisa. Abo norok bai share khlai do ang. Cholo malai lai son, guys. Hingkhe eko naidi, bayap song tam tam twi haikha. Kakumuk 500. Kakumuk. Mo hingkhe vitamin si do. Vitamin mo kha. O, vitamin A mo kha. Hingkhe mo khai? Vitamin C. Vitamin B. Vitamin B. Kun vitamin se kwrwi muya o haino chalaio. Hingkhe pura kahama kahama miya talangmani same no, o tini bo twi haikhe bo miya ni muya markha thoksuka. Hingkhe mo kha sindai, sindai kino tini mosdeng khai charwnai. Khundru pui hingkhe ayang nogo talangnani pura mothok tam nakha. Hingkhe kono hari. Tini le twi phaikha ta chwng bo finally, finally hinai. Thaibung bwchwlwi bo nakha borok chana hinai. Sudi borok bo nogo nokhorwi tongkha bo. Mas mas ya kho. Hingkhe lisi bo dui motha twi haikha. Mothasa nogo talangnai tei mothasa oro chanai ta. Hingkhe tini amswk no. Naidi guys, tabuk wngkha hingkhe gorok boksa rikha muya kangorong tai thaibung bwchwlwi gorok chalainai chwng tini haino hai. Yang hingkhe vitamin A chwng tini chalainai, tai desini bo tongo tini, hingkhe o desini hingkhe dara pura magana no ri rohorkha, bwswk koitang no 10ta hai wngkha na. Desi mang pura o han free si ri roho, buikhe desini hingkhe dam se khlaio do, bo khe free si talang thani mwnai nong bagwi hinsa o khe ba dara onek maya gwnang. Yakung se bangwi rohorjago. Yakung se bangwi ri rohorjago hingkhe ba. Hingkhe abo swnamwi manlaiya norok bai. Eko naidi guys, tabuk hingkhe finally sindai mosdeng bo khai paikha. Norok no recipe bo rimaliya, tamo hingkhe pura tara hora khe khaima tongmani bagwi. Sindai mosdeng. Mo tongo muya godok, thaipung bwchwlwi tei kangrong. Obo hingkhe to pura special nai nai gari hi. Masa balok sukha hingkhe ba tini paitwi haikha kisa. Chalai sinai ta tini khe abo. Hello everyone, haino hello, speaker norok jotono no, hingkhe norok ta adang madang tangkhe cherai ni video rok ri khana hin tong khana he da, hingkhe tini hingkhe to ani dagodong ni basa ni tini first day school, hingkhe bini video no kisa sa clip tisa ri rikha norok no, nai nai di ko school thangkhe bwswk mirigwi tongkha, dress kari rwma se dress khorokno soiliya bo amswk khe mirigwi tongkha ta, hingkhe o jaga o talangwi nai tongo tini to tini para phaio, norok to sai mankha na. Saiman khwnaya, mane ang miya saja para thanai hinwi, hingkhe para phaimani video rok bo ang rwi manliya. Hingkhe phaikha matro no iko, o, mui songwi ang miya twi phaimani nosto wng thanai kha hinwi muya mui songwi tongo. Yang i norok thaisok nuk mankha na guys, pura kwtwi kwtwi o thaisok. Naidi bwthai. Mar khe twi sugo, mar khe twi sugo, kisa phano khwiya, kisa phano khwiya, asta phano kwtwi. Tabuk thaisa khagwi chagrana. Guys, tako finally pura mui munui nai, yang khe kakumo mosdeng bajai ko. Khe tabuk khe maisa sinai, maya kuchuk ko belai kheno. Yang maisa chong. Yes, nono songo. Yang khe chini suto bai. Waisa pura hospital o kwlainai. Nong hamari bai hamkha. Bai belai belai khe hambai tabuk chwng bai bwsa bo mai cheman tongo aswk chwng prarthana khaimani bisingtwi. Yes, tam tam jan rokho bai kha do yango. So, puila jim paithak jora logi ri tongmani bagwi jotono no hambai, haino hai malai phiro next video o.